Hai guys, welcome back to my channel. Balik sama aku, Mika. Dan aku mainin slime. Mikaela. Enggak lah. Ayo kita keluarin. Ayo dong. Nggak mau keluar sih, pakai sendok. Ini warna coklat. Warna bukan coklat sih, hampir coklat ya. Cuman warna ungu coklat gitulah temennya. Wow, nempel lah. Banget, tapi tadi kita udah sempat ngasih apa namanya, baby oil. Kan ini baru kita buat tadi. Abang nih. Ini mana kata Heh? Apa orang Sunda? Ini punya terasi nggak? Terasi. Di bawah. What's that? Terasi itu apa sih? Ini kalau pakai sendok tuh. Yang apa? Lihat nih, aku balik ya. Ini slime-nya. Slime-nya enak ya. Jangan dicampur. Sengaja ini kita buatnya di tembok. Iya, ini mejanya kecil lagian. Orangnya tak banyak ya. Aduh. Oh my god, kita ini enggak how to make slime. Dia itu kan usil ya, megang slime tapi dia nyata gelut gitu. Pegang. Lo. Tadi dia minta sekali ya. Aduh, my god. Nih guys, bagi kalian yang nggak tahu itu yang bola-bola tuh apa, bagi kalian yang nggak tahu slime itu apa, Foam. ya yang bola-bola itu adalah namanya foam. Slime itu yang buat ngebersihin kotoran gitu. Nanti kalian cari di YouTube orang. Nanti nonton kita main hide and seek, cuman itu judulnya 17 Juni, nggak tahu kenapa. Aku cepet-cepet nulisnya soalnya itu, oh my god. So aku hanya ingin membuka slime dan kayak doang gitu. Kalian dipenuhi dengan slime. Di sini juga ada slime. Ini ada slime di sini. Ini juga ada slime. Slime-nya dia. Wow. What iyo? Why? Abang nih nyebelin. Dilihat mukanya hanya kita berdua. Hanya kita bertiga. Yang lainnya nggak dilihatin kan? Mau lihat abang di situ. Abang nggak kelihatan. Apa? Nah. Wait ya. Okay guys. So thanks for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Bye bye. Oke guys, ternyata masih ada waktunya. Jadi nggak jadi. Guys, mau lihat kayak ini? Tadi kan aku ada trik gitu kan, kayak gini yang tadi kayak balon gitu. Ada foam saya. Aku tiup. Oh my god, itu cara trik aku ya. Yang baru aku simpen di kalian juga ya. Guys, lihat. Ada tato, kita tempelin. Tapi ini bisa nggak bisa hilang. Udah hilang. Ini asli ya. No edit. Aku nggak ngerti edit itu gimana. So thanks for watching. Bye bye.